يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: أتاكم شهر مبارك, квел мубарак варз атанва, فرض الله عليكم صيامه, Аллагь Таалади и вацра квел сив хуьн фарз авунва. Рамазан варз сив кьунин варз я. Вучиз лагьайтӀа ам диндин эсас, кьуд лагьай рукун, дестек я. Лугьузва, Адаман рухвайрин гьар са амал артух жезва. Са хъсан кӀвалах авурла, 10-далай 700-елди артухарзава Аллагьди. Ва гьадалай виниз низ кӀанзаватӀа. Ва Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: са сив кьун амалдилай гъейри, ада ам зун патал кьазвайди ва адан хийир-жаза, хийир-эвез адан за гузвайди я. Зун патал шагьват ва тӀуьн-хъун туна сив кьунвайвиляй. Гьадисда лугьузва: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Бухари ва Муслима риваятнава. И Рамазан варз иман гъана Аллагьдивай саваб кӀан сив кьуназ хьуй, алатай вири гунагьар гъил къачузва. Ва лугьузва гьадисда: купӀунлай купӀунал, жумадилай жумадал, Рамазан вацралай Рамазан вацрал, гьа арайра чӀехи гунагьар тахьайтӀа, гъвечӀи гунагьар вири михьи жезва. Гьадисда лагьанва Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام: вун и дуьньяда къериб са инсан хьиз ва я рекьелай физвай сад хьиз хьухь. Асгьабри лугьудай: нянин хьайила экуьнин гуьзетмир, экуьнин хьайила нянин гуьзетмир. Ва и Рамазан варз атайла, къведай Рамазан ван гуьзетмир гьа, ваз чизвай туш, им ви эхиримжи Рамазан яни тушни. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم виридалайни гъил ачух инсан тир. Рамазан вацра лап гъил ачух инсан жедай тир, عليه الصلاة والسلام. Рамазан варз садакьадин, игьсандин, Къуръан кӀелунин, капӀ, таравигьар, зикир, ибадат ва иътикафдин варз я гьа. Чи уьмуьрар куьруь тирвиляй Аллагь Таалади ахьтин зикрияр, ахьтин йикъар, ахьтин ибадатар авунва, къат-къат артухарзава. Рамазан варз мубарак варз я. Рамазан вацра ахьтин са йиф ава, Лейлатул Къадр, 1000 вацра ийизвай ибадатлай пара я гьа йифиз ийизвай ибадат. Са сефер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم минбардал пуд сефер амин, амин, амин лагьана. Адавай хабар кьуна вуна вучиз лагьана. Ада лагьана, Жабраил малаикди атана вичиз лагьана: Я Мугьаммад, и Рамазан варз агакьна, Аллагь Таалади гъил къачун тавуна жегьеннемдиз фенвай инсан Аллагь Таалади вичикай яргъаз авурай. Амин лагь, я Мугьаммад. Вичини амин лагьана. Аллагьдикай яргъал хьун лагьайла, яни хийирдикай магьрумар авун, рагьметдикай атӀун, Аллагьди вичи саламатрай. Гьадисда лагьанва, ни таравигьар имамди эхирда кьван авуртӀа, йифди капӀ авур хьиз кхьизва. Ва эхирда гьадисдиз фикир це. Имам Тирмизидин гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: сад лагьай Рамазан вацран йифиз Аллагь Таалади чӀехи шейтӀанар кутӀуна, жегьеннемдин ракӀарар кӀевна, женнетдин ракӀарар ахъайна, гьа ракӀарай са малаикди эвер гузвалда гьар йифиз: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Эй хийир кӀанзавайди, эй хийир тӀалабзавайди, вахт я, амал башламиш ая. Ва эй шарагьли, гунагькар, акъваз ая, туба ая, вахт я тубадин. Ва ахпа лугьузва: ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. Гьар йифиз Аллагь Тааладиз жегьеннемдин цӀукай азад ийизвай инсанар ава. Регьимлу ва мергьяматлу Аллагь Тааладивай за тӀалабзава, чун и йифериз гьа азад авунвай инсанрикай авурай. Амин. يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Эй хийир кӀанзавайди, икӀ элкъуьгъ, башламиши вахт я. Эй шарагьли, гунагьагьли, туба ая, туба кьабулзавай вахт я. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.